Program Ngetanka Adat Bansa enggau RTC ba Ensera enggau Jerita Tuai. Jerita Tuai. Iya, tabi menyadi aaa lantang ati kitai laban Sera Jebul digaga baru digaga kaban aku lalu iya setuju ku nyebut nama iya digaga Albert. Terima kasih Albert laban nuan udah nyambung Sera Jebul tu nitihka peminta bala mayuh. Ti kitai berati ke mayuh endar view umbas chukup iya untuk ensera segi tai chukup view ke empelama jebul pemangkung bendai nya. Ketegal nya meh aku ngansak iya ngasuh nyambung agi ensera jebul agi belala ne menyadi iya ke pulai ke Panggau Libau ninggal ke menua sida iya. Em. Nya alai aram kitai ninga ke ba tusun keterubah ensera jebul tu. Sepengudah iya ke pulai ke Panggau Libau. Dia da jebul lalu mayuh utai da pelajar ke iya da menua Panggau Libau. Lebuh ke da Panggau, iya enda sebilik enggau sida Keling. Iya tu tadi endang diau begulai enggau Pungga. Haa. Laban nya bilik keterubah endur iya datai nerengkah kediri empu suba neh. Ingat kita ba entang iya ke dambi Bungai Nuing enggau Pungga. Ha enggau pungga iya diau. Huh. Oh nyudah ke dua minggu kenu ko jerita iya ke diau enggau pungga. Bisi deh sekali pungga lalu ngemai iya ngambi kayu. Huh. Mindah tua sehari tu akan. Mindah tua nadai agi kayu api. Peda dia serepik nadai meh kena nyungkit tinga nadai meh. Pia ko tudah pungga. Nyadi indai pungga nan segi tudah madah hari kemari. Ngiga kayu duai pegila igat. Kitai tu nadai agi kena berapi kayu semua nadai nya lah ngererak geregar nyu bepanduk ke utai ngena perin. Pia ku indai pungga bejaku enggau pungga. Au au meh pia ku seduai iya. Nya alai tumu duai dani pagi nya. Tudah pungga ke ngerak jebul laban jebul tu diatu menyadi dah nemu utai iya. Enda beli baka suba. Laban ke udah dajih ke tudah keling. Kadang-kadang dalam dua minggu nya bisi ke iya bejalai ngagai bilik sida keling ngagai ruai kin berandau enggau bala re bukai betemu enggau laja betemu enggau bungai nuing. Tang ke batang bilik ke endur iya sigi enggau pungga iya ke agi enggau siku nya. Nyadi maya nya Pungga agi benung bujang empai bebini. Nya ke ngasuh iya ka begulai enggau siku nya kulu kili. Anyu ngenang seduai ka ngambi kayu api pagi nya menyadi. Haa. Tumu Pungga ngerak iya. Akan. Angkat akan mupuk tua ngingat ke semaya tua ke kemari. Anang enda. Pia da ku jaku. Angkat tudah jebul. Nya mah jebul nguap menyadi enda nemu ku agi. Hah. Baka kuap orang panggau nya mih nguap. Sama. Laban tubuh aku udah besai udah bebali nyadi kering. Enti pia baik mah seladan tu akan anang enda ngingat kah. Ih enggai aku endang udah bisi akan debai ari menua kami suba. Nang tanya meh kena au selabit nya deh seladan. Bah ni kapak da kan. Pia ko tudah jebul nanya pungga. Ooh amat nya ngaku bisi sadau akan. Ambi ke sadau pia ko tudah pungga. Oh nadai meh aku ka nyadi ngambi perengka di akan ah. Di empu meh ngambi. Ngaku enda nemu ku ka meda temilah tu. Bisi enda tepu akan keling ditu, pia ku tudah jebul. Nya da dibuka iya temilah. Tara pansut ke kapak iya tu tadi deh menyadi. Jai endar gamal tadi nyu. Enda nemu ku rintu kapak. Tai ke bisi nya dia. Huh. Mata nya baka bechai rabang. Puh. Keni ku ngena utai baka tu, pia ku jaku. Ih nya meh kena deh suba ngaga dulang. Ga deh enda ingat. Ya upai gamal nya baka nya kan. Tau nya tau deh kena tau ne chadi. Pia ku pungga. Nya meh seduai alu mupuk. Mupuk seduai tadi betakan tangkan-tangkan gadai-gadai. Kin ke seduai iya. Kulu Panggau Libau. Laban din bisi siti emperan. Ke manah endur begiga kayu api udah mega ditebang. Tudah tu rumah Keling suba kayu siti ke besai. Nya alai nya ditapat ke seduai iya. Tentu kayu nya udah mega tau endar diambi kayu. Nya alai lebuh seduai ke datai din, duduk dulu seduai iya. Enda tak lalu ngereja pengereja. Bah. Duduk tua kan. Lagi baru tua ngereja, ni nyedia. Pia ku tudah pungga bejaku enggau tudah jebul. Huh. Au meh. Ti duduk duduk. Ga anang mai tinduk. Ti tinduk te nadai gaga ga tua nurun ngambi kayu api. Pia deko tudah jebul. Lebuh seduai ke duduk nya tadi, dinga da bemunyi burung siku enggai enda bemunyi tisi seduai ke duduk. Cheliliut ka kening jebul enggau pungga ngeriut. Pia ka burung nya. Apo kan nama utai ke ngerara tua? Enda nemu akan. Enda dinga-dinga baru. Nya seduai mending ka. Cheliut-liut. Kening pungga enggau jebul ngeriut. Nya meh tudah jebul lalu nunda burung nya. Het! Kening di burung ke ngeriut nyenye-nyeliut ke utai. Nya. Pia ku iya tumu pagi dah belaya enggau burung. Ikapa dikiruh ke burung nya. Nya alai deh palik seduai menyadi nya meh tudah jebul tu tadi lalu tepeda ke burung tiung. Manah enda gamal burung tiung nya. Apo akan tiung akan patut nemu bejaku. Pia deh ku iya. Nya alai nguji tudah jebul tadi ngambi kayu. Enda ga tebangat tebesai. Nguji iya nikau burung nya. Tikau tudah jebul burung nya ku jerita peda burung ada mekechit. Mekechit burung tadi ngagai dan kayu siti. Cheliut-liut. Iya lapa deh nikau ku jebul. Kening ngeriut. Nya baru ke sebut burung nya. Hei. Dini nemu kening kami ngeriut. Lagi di pia ku tudah jebul. Nya mangkat tudah jebul lalu ngerebak ke tudah temilah iya. Tudung temilah mansut kapa. Tetak iya ga siti kayu maya mesai lengan. Nya ka kena iya nyempalang burung tiung nya. Or tikau iya burung ku jaku salah ga enda kena. Majak ga burung nyebut cheliliut kening jebul ngeriut. Di ka tundi burung nya. Kapa dika kiruh. Ujar mih kayu tua tu tetak kena rin palang nya. Ukai nya ke digiga pia ku jaku. Nya alai nyu enda dikibuh ke agi burung tiung ke bejaku. Nya meh seduai ti nyu ngereja pengereja kayu. Enda nemu ku. Udah seduai ngelumpung dunya melah semua. Nya dunya baru ngerepi. Dunjung kayu ke ulih seduai tinggi amat. Tinggi ari endur ke bediri. Pa pemayuh sama kering ngereja pungga ari sepiak, jebul ari sepiak. Umbas akan anang mayuh. Enggai ketua danu akan keling tu kayu tebang iya tu. Chukup enda ibuh mayuh. Bah ti sayau ke tu ila pa tuan minta dah. Pia ku Jebul. Nemu-nemu Jebul tu nyaut nyadi taja pen iya udah nemu ku ku agih tang saut iya semampai enda berubah baka nya belama. Munyi ku kitai deh. Minta ampun ku nyebut jaku tu identiti iya nya menyadi. Nang chara iya nyaut orang. Enda metua minta. Tang enda akan sayau ka. Teti nyu dambi tua magang. Nadai menya ulih iya ke nebang kayu tu. Kayu api iya ga ngi iya. Ni nya ka nyadi dambi tua magang. Au pia nadai nya ibuh ta magang nadai mah ku nyebut ngambi magang akan. Nadai nya umbas ba seladan tua ti nyu ambi sekayu tu nyu ari bandir nyentuk kedan ke mit. Pia ke tudah jebul. Tudah pungga ngilik kepala. Iya sigi udah nemu chara siku nya nyaut. Udah nya lalu simpan seduai iya kayu nya tadi ke udah terepik. Simpan mega ba seladan tudah pungga pia mega enggau tudah jebul. Taruh simpan mega dia lalu tanchang. Nya alai lebuh maya seduai ke nanchang ke selabit nya tadi peda lalu mekechit burung tiung nya tadi niti batang kayu kerebah nya semak endar ari tudah jebul. Dedinga burung tiung nya bejaku. Celiu liut. Jebul enda bebini, pungga enda bebini. Teda liat sudah pungga menyadi merati ke burung tiung tadi dambi kayu siti keteka sipat iya burung nya. Tagang tudah jebul. Wan anang akan. Enda ku ka nyempalang tadi tagang di mah. Ika ti ku enda nyindir tua belama nya bejaku. Ui enda baka ke bula ga kan tua ke empai bini bujang belama. Eh ila meh kami bini tiong ngiga kenuai ngiga kami duai bini ti bangan landik ti bangan nemu. Pia tudah pungga pedis ati. Ngati kita nyambung menyadi au. Haa nya alai mupuk dulu aku. Terima kasih.